Were. Kerem ke zona min vekiriye. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidil enbiya vel murselin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ila yevmiddin emma ba'd. Dersa me el-işarat ve tenbihat ve Ebu Ali Es-Sina rahmahullah ve tenbih. Ha? İşaretun işaretun. İşarete ne tenbiye? Ha? İşarete ne tenbiye? İşaretun ne işte? Ha, fasl salisün işaretun. Yani. Ve inneke muhakkaktu tecidül ecsan ev işaretun genel olarak spesiye derte yani ku şek medo xandiye evet tiştek seri bi bal wî derê ve xerserê wî awayî xeber bide ve hinkî tişta îlawe bike wî bêje. Bel. Me do mesela xwendin, me viya dixwendin. Me got ki ne zehmet e li ser te أن الأبعاد الجسمانية متمانعة عن التدخل وأنه لا ينفذ جسم في جسم. Tamam. Eğer cismeki nakeve cismeki kuje dûr neke kes nakeve kes. Tamam. يدبي إنك تجد الأجسام في أوضاعها تارة متلاقية وتارة متباعدة وتارة متقاربة. Yani. تدبيني كي تجد الأجسام في أوضاعها جي خدا تدبيني كو الجسم تارة متلاقية تنريدي تشاوي تشاوي جسنا هذلو. Yani. Evi deniz evi denizi gişne evdu. Var denize kara denizi o işte Ege çi Marmara denizi. Mele fırtına no? Gişne evdu. Tamam. Filan ya filan ya gişne evdu. Ki arbatı devam mayı ki tebe İstanbul'da der ki çiya çiya. Yani. Ve tareten tareten mutelakiyeten ve tareten mutevaideten cana hevdurun. Evet. Ve tareten mutakaribeten canaji hevduniz. Yani. Rahat ibare. وقد تجدها في أوضاعها تدبيني كوان أجسام وضعوان ده وحسن يسع ما بينها أجساما ما محدودة القدر. دنا بين وان ده وشا بوشتخي هي أو بوشتخ عنكا إنكي جسمك ومقدار وان مثلا بلي يعني كمجن مترقره وان و یا جسم وان مزناتیاوی فریاوی دریجایاوی وان جسمات خدا او دکن yani. Ketiye ve ara. خدا دوسعنا. Yani. وتارة أعظم وتارة أخ أصغر. Yani. كمان بين الجسم والجسم كنت كمان بين جانا مزنة جانا بكوك. Yani. فتبين أن الأجسام الغير المتلاقية افهم كرني أو جسمي كنا جينا هبدو. Yani. أما أن لها أوضاعا مختلفة. Yani. جوان جسمي كنا جينا هبدو جوان أوضاعي دقشك هي. كتشنوك هبدي ها تشتكشي قدمي فارجع البصر هل ترى من فطور. لقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين واعتدنا لها عذاب السعير والحسن. يعني تعويق بقرنا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت الفارجع البصر هل ترى من فطور. يعني بقينا تعويق ليه بقينا تشتكي كنا مناسب أبدو وقني هوني بهي الناطنة. بله. فتبين أن الأجسام الغير المتلاقية. أي. والأجسام كنا جينا هبدو. كما أن لها أوضاعا مختلفة سواء جمارة وضع دقش دقش كان يعني مثلا هنكي بشكل هنكي خشكن هنكي رشكن هنكي بشكن هنكي قشبشن ها. نعم. هذه هواكنا يعني قرية شكل. نعم. ذلك بينها أبعاد مختلفة الاحتمال. لتقديرها وتقدير ما يقع فيها اختلافا قدريا. كذلك بينها ما بين وان أجسام دجي أبعاد مختلفة. بويت دقتك بويت مختلفة الاحتمال. بويت مختلفة الاحتمال لتقديرها مختلفة الاحتمال جبت تقديرها وان أباعدها اوان بويتها. Yani na beyna vî çayê 50 kilometre, 100 kilometre ew dibêje. اختلافا قدريا اختلافك وسا مقدارلية yani. Kumer ölçmüş bike ölçmüş avi tekirine yani. إن كان بينها خلاء غير أجسام وكنا بين أرض آسمانا diyelim. Eğer beyna wan de wan ebada boşluğa ki cisim te tünebin ve emkene zalike kimse yani boşluğa be hala be cisim. Halbuki boşluğa be cisim tüne yani imkan tüne. فهو وأمكن ذلك فهو أيضا بعد مقداري. Ew ji buyutekî ku ölçüya wî heye ölçüsüz nîna. Kesinlikle. وليس على ما يقال لا شيء محض يعني لا شيء نينه. Yani ev nabeyna la şey sadece la şeyüne sıfatını. Ve in kana la cismin. Ne cisme ama mesela hava heye teda. Tişki heye. Yani ولا هوا بخشي جسمه ما هو نه جسمه. هوا بخشي جسمه ما قوتك انا mesela ek em pır kuvvetsiz dibinin. Mesela yek jê hava yek jê jî av. Yani. Yani em bin piyê xwe lê dixin tê de diçe xwarê em hewayê da dibin disînin û diçin û digerin tê de ama wexta em hewayê dikin tekelekî tonlarca mesela ew ağırlık iltîne. Yani xoş heyna tê fehmêno. Yaxud da avê jî ku mesela em tînin texta didin serê em gemiya ser avê çi dikin gemiya digerîn. Mexsûla musannifê ji vê îbareyê wî cisim hene leqay hev dibin, cisim hene leqay hev nabin, ji hev dûr nêzî hev in, dûrî hev dûne ne wisa. Di navbeyna wan de boyut heye, tune ye, boşluk he, ne boşluk he, yani boşluk heye, tune ye, maksad ev ye çi ye? يريد إبطال الخلايا إبطال الخلايا Yani ku boşluk tune. Yani valayı ki uzayı da valayı ku sonsuza kadar vala ba hara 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 tişki tuna. Yani boşluk ku boş boş betne ila tiştireye. Yani. Yani tişti ku çave menavine neditina me nehiskirina me tünebun demek nine. Yani. Mesela azab-ı kabriye, ruh heye, وساية. Yani. Hiç akıl heye, de bedena me de yeci ama çi emzan. Yani. Emzan. De boşluk çekem bibecin ve da da تسنة ما نظام. Yani. إبطال الخلايا والقائلون به فرقتان يكد بين خلاهية بقسم. فرقة تزعم أنه خلاء لا شيء محض. Sadece la şey yani netiştek. Yani. Ekal netişteki heye yani tişteki ku netiştme na. لا شيء محض. وفرقة تزعم أنه خلاء بعد ممتد في جميع الجهات. Tamam Burayı ki derece tamamı tarafa da yani من شأن شأن وخلايا أن يشغله الأجسام جسمي مشغول بكن بالحصول فيه. أن تشغله الأجسام أن تشغله الأجسام من؟ ولد أش يشغله جدبة تشغله جدبة çünkü بوتر الضمير هي ضمير فصل شيء. ما نظن. En yeşgalehu'l ecsamu en yeşgale teşgalehu'l ecsamu bil husuli fî bi husula ecsama fî di wê bu'dê Tedî me got me got weka daxilê kûzê ji bo avê ku eger tê kevêke wî meşgûl bike. Nasa. Tabii. Ve yekûnu bu'd mekanen leha tam be mekan ji wan ecsama re. Belê belê. Ev ya tabi Ebu Alî ew ku şarih Tusi ew ha got. Îca wê nexwe tiştekî din bike bibêje. El Fadîlu Şarihu Fadilê şarih dibê kî dibê înneke le tecîdul dibê çi xela. Mesela xelayê kir yanî. Û fein kane beyna xelaun geyru ecsamîn û emkene dalîke fehuwe eyda bu'dun miqdarî. Behsa xelayê kir. Yanî bil xelayî en yucede cismanun la en qal fadlu şarihu yanî bil xelayî en yucede cismanî la yetelaqîyanî ve la yucede beynehuma ma yulaqî wahiden minhuma. Ve la yucede şima dê ve la yucedu lo. En yucede ve la yucedu. Ya ve en la yucede. Ha, tamam. La yucede. Tamam. Yani bil xelayî di behsa boşluxê dike maqseda bi xelayê boşluxê çi ye? En yucede cismanî. Tamam. Du cisim hene la yetelaqîyanî. Erd û asîman leqa yev nabin. Tamam. Ve la yucedu beynehuma ma yulaqî wahiden minhuma. Tamam. Di navbeyna wan de tiştî ku bigê asîman û tiştî ku bi erdê jî tune ye, stûnkî wisa jî tune ye. Yani mana xela ev. Tamam. وأقول هذا تعريف للخلاء الذي يكون بين الأجسام تعريف خلاء كنا بين أجسام هذا أذى وهو الذي يسمى بعدا مفطورا. Ha, yani ew ka fıtriye. Yani boşluğeki Tabiiye. Yani xulqiye. Tabiiye, bele. Xulqiye. ولا يتناول الذي لا يتناهى. Ha. Ew evê ku sonsuz la yani şamli ser evê la yetenaha nayê. Yani em vê valeyî valeyî ka ku qet ew nîne yani. Dibê ev boşluğa nabeyna ecsama re behs dike. Boşluğa ku sonsuz be şamli ser vê nayê. Ve şeyhu Ab'arisina قد أبطل في هذا الفصل مذهب الفرقة الأولى. مذهب الفرقة الأولى كتب فرقة تزعم أنه لا شيء محض. Yani dibi boşluğa yani tişkite boşluğa tişkinine yani. Tişkite tün. Boşluk tişkinine dedi. Evet. Ve şeyhu أبطل في هذا الفصل مذهب الفرقة الأولى بأن فرد في أجساما يختلف أبعاد ما بين بأن فرد الشيخ يعني يعني وأجساما دبيا بأن فرد فيه والشيخ قد أبطل في هذا الفصل مذهب الفرقة الأولى بأن فرد فيه ذي خلايا أجساما يختلف أبعاد ما بينهما. أجساما مختلفة الأبعاد يا سيدي. ها؟ أجساما مختلفة الأبعاد. موسى عبارة. عيني خش يا يختلف الأبعاد يا مختلف الأبعاد عيني. والشيخ لا ماله والشيخ قد أبطل في هذا الفصل مذهب الفرقة الأولى بأن فرد فيه أجساما مختلفة الأبعاد. وسألنا عبارتين. بأن فرد فيه أجساما مختلفة الأبعاد. عين يسأل. بأن فرد فيه دخل أجساما يختلف أجساما مختلفة الأبعاد. فرد في أجساما مختلفة الأبعاد. أوامنا ضد أوامنا يوسانين عبارة. Xweş e eva min nexweş e. Bi en farade fî ecsamen muxtelîfetel ebadî ne wisa? Bir dakika ki bikim. Evet, bi en farade fî ecsamen muxtelîfetel Ebadi. Muhtelifetel ebadi. Tamam. Evet. Muhtelifetel ebadi oldu. Ne? بأن فرد في أجسام مختلفة الأبعاد نورة. بأن فرد في أجسام مختلفة الأبعاد ليقدر يا لتقدر. ليقدر الخلاء الواقع بينهم. لتقدر لا ليقدر. ليقدر الخلاء الواقع بينها. ليقدر الخلاء الواقع بينها. ليقدر الخلاء الواقع بينها. والشيخ أبطل في هذه الفصل مذهب الفرقة الأولى بأن فرض في أجساما يختلف أجساما مختلفة الأبعاد نورة مختلفة الأبعاد بأن فرض في أجساما مختلفة الأبعاد ليقدر الخلاء الواقع بينها نورة ليقدر الخلاء الواقع بينها جبوك بتقدير كرني الخلاء الواقع بينها بينها بها ليقدر الخلاء الواقع بينها بها وخلاء واقع بينها بين أجسامنا بتقدير كني بها بوان أبعاد. فإن اللا شيء المحض لا يمكن أن يقدر بشيء أصلا. لا شيء محض بتشناي تقدير كرني. يعني بوشلخة ويجي لا شيء نينا يعني أو جي لا أو جي شيء يعني. أما عبارة نخوش يعني. نوصل. طبيعي. بأن فرض فيها أجساما مختلفة الأبعاد أجساما مختلفة الأبعاد ليقدر الخلاء الواقع بينها بها فإن لا شيء المحض لا يمكن أن يقدر بكنا. چیا هنه دنava van çiya da valeyî heye. Vê valeyiya hanê boşluqekî heye. İşte evê boşluqê yani ev boşluqa tiştê tune nîne tiştê de heye yani ila tiştek heye tê de bê tiştine ne. Ew takdîra wî yani em bêjin 5 kilometre, 10 kilometre kaçıya boyutu ölçmüştür. Na. أجسام المقتلين ليقدر الخلاء الواقع فيها بها فإن لا شيء المحض لا يمكن أن يقدر بشيء أصلا. Eğer mesela ku tişkî tine ne, ku em ê tişkî tine ne tişte çawa tê ölçmüştür. Ne tişna ölçmüş kirini. Ha. Tişkî heye. Yani divê ew xela ne vale ew xela jî tişkî heye. Ha wisa xwe dibêje. ليقدر الخلاء الواقع بين بها فإن لا شيء المحض لا يمكن أن يتقدر بشيء أصلا. خلاء محض لا يمكن أن يتقدر بشيء أصلا. بله. فإن لا شيء المحض لا يمكن أن يتقدر بشيء أصلا. ثم بين أن الخلاء الذي يقع بين تلك الأجسام أو خلاء كنا بين جسماده قابل للمساواة والتقدير. Qabil e ji bona misawat û teqdîrê re. Yanî ku teqdîra wî, ulçiya wî tu bikî tamam ê û misawata wî, sewiya wî çawa ye, çisa ye û ennehu yetecezze'u alel hudûdil muştereketî. Îbarê min ewa ya, Seyda. Sümme beyyene ennel xelâ'ellezî yeqe'u beyne tilkel ecsamî qabilun lil musawatî ve la musawatî ve teqdîrî ve ennehu yetecezze'u alel hudûdil muştereketî. Allah Allah. Sümme beyyene ennel xelâ'ellezî yeqe'u beyne tilkel ecsamî ennel xelâ'e sümme beyyene أن الخلاء الذي يقع بين تلك الأجسام قابل للمساواة والتقدير بيجي. نعم للمساواة وأنه يتجزأ على الحدود المشتركة. ولا مساواة. قابل للمساواة ولا مساواة. ولا مساواة والتقديري وهي قابل للمساواة والتقدير. يعني هو تقديري. قابل للمساواة والتقدير أقرب سابع هذا رسول أو لا مساواة بدايتنا به. يا. مساواة لا قابل للمساواة لا مساواة بدا والتقدير بيجي هي خدونا جرام. أن الخلاء الذي يقع بين تلك الأجسام قابل للمساواة والتقدير وأنه يتجاذب على الحدود المشتركة أو السيارة. تيك قطع سر حدود مشتركة يعني سر حدود ortaqî tê qetekirine ev ew qasa ev ew qasa ew qasa têkirine yani. Yani. وأضاف إلى ذلك مقدمة. من؟ الشيخ فبين والشيخ قد أبطل وبين وأضاف إلى ذلك مقدمة. مقدمة كيجي بيان كريه هي مقدمة أذى أن كل ما كان كذلك كل ما يكون وقع بين أجسام دا وقابل جبو مساواة وتقدير ربه فهو إما كم متصل يعني البعد المقدارية. مقدارية البعد المقداري يعني وإما شواني ذو كم متصل. ها؟ شواني إما كم متصل يعني boşluğa متصل عن البعد yani boşluğa ki miqdara ve heyet yani boşluğa ki ölçüsüz değil yani. Tamam. Ve imma du kemin muttasili ve yahud ya ev boşluk miqdar kemeki muttasili yani miqdara ki ölçüye yahud da kaddiye ölçüye yani ku cisme yani. Böyle cismek yani. Yani cisme yani. İmma kemin ve imma zu kemin. Ya kemme ya yahud yani ev boşluk kemin muttasilun yani el bu'd el miqdariye yani kemin muttasile yani tişteki cis evke kemin muttasile yani boşluğa ki kutti ölçükerini ve imma zu kemin muttasile ya ev boşluk fadi cismeki muttasile yani khadi cismiye yani da cisim ki da cisim ki yani ya ev boşluk miktar ki yani ölçü gibi cerrahiye yahut da duyum ev miktar ev boşluk cismek yani. Cismek ki. وإذا كان الخلاء عندهم وإما كان عن جسمه وإذا كان الخلاء عندهم ليس بجسم أجا نقول يا إما كم متصل يعني البعد المقدارية sade boyut yani boştaki ölçülüye وياخد خدية ölçüye yani cisme. Tamam. وإذا كان الخلاء عندهم ليس بجسم فهو بعد مقداري ليس شيئا. ليس لا شيء معدنا. طبيعي. فهو بعد مقداري ليس لا شيئا. وتزعم أنه لا شيء محض. Yani kema za'ametil firqatul ula. Ku firqa ula gotibûn şeyen mahden. La şeyun mahdun. La şeyun. Ne tiştekî. Sadece nefisbûne. Yani. İşte egek avla ve idâ kâne kalâhu indem leyse bi cismin fehuve bu'dun miqdariyun. Leyse la şeyen. Bu'di miqdariye. Yani kuçi mesafeliye. Yani. Kutubi ne tiştekiye ne tişta halisi nine. Yani. Tişta halisi nine. Yani ev jî ew boşluk jî ölçülüye. Yani du boyutaki wî yani belli miktarı ölçülü ya. Ölçülüye ki yani. Tamam. إذا لا ليس لا شيئا محضا لا شيء محض كما زعمت الفرقة الأولى. وإن كان لا جسمان Yani. ولو ki ev boşluk ne cisim beci ev boşluğaneka كما زعمت الفرقة الثانية. أو إيه أو الفرقة الأولى أنه لا شيء محض وفرقة يجب أنه بعد ممتد في جميع الجهات من شأن أن يشغله الأجسام. Tamam yani la cismen la cismen yani boşluk. İyice fırka Boşluk. got orası da. Heye boşluk. Hı. Ama em dibin ki valla ne boşluğa o ne jî la şeye. Yani illa kişiye yani. Hı. Yani kişiye işte. Yani min şeni mebu min şeni en yeşgilehu cismen. He. Tabii boşluk mesela yani hava meşgul nake. Men. Hava cisimli ne? Men. O cismi. Mesela. Estağfurullah hayran kesiren. Ya ne o ya. Emanet-i Xuda xatirine. Tabii.